Santa Santi Satu Dewata. Sang Sri Yan buah indik kakukuhan pikayunan Idané punika tansah bangsa pikalintang. Ida mati kayun. Thank you. sakancan ditya denawa punika nyarengin. Antukan sareng sami punika pacang dipayungi pang sida mukti. Ari tatkala maparengan dija matur. Cek, cek, satu, satu, cek. Cek, cek, cek. Ratu Paduka Betara Segara, Paduka Prasida Sugih, Paduka Betara. Ayu kéto tadah. Ampunang pisan, para saudara nénten suéca ring kalih, Bapak saudara-saudara. Sané céngkéh makawinan asapunika, mangda prasida medal kawéntenan kita kawéntenan. Apunika taler mangda prasida wiakti garjita lédang sakancan jadma sané wénten ring jagat. Sapunika taler indik mautamayan kalintang paduka Betara Semara. Nénten sios wantah tresnan Ida Sang Hyang Ari sané luhur. Ira tekinanda maranang awak Sang Hyang Mandara Giri. Punika sané prasida. Mahawinan nénten dados macelos ipun gunung. Sang Hyang Basuki sira pinaka tali. Kawéntenan Ida Sang Hyang Basuki. Nggih. Pesolsol dué, pesolsol mangda kambil. Bawi, bébék, ayam punika ring ajeng pawedan. Aturang titiang pangayah sareng tiga mangda ngambil nunasang tirta panglukatan. Kawéntenanipun I Warak malih sakéwanten nénten genahin sané jagi pacang. Nawegang ring sané pangayah niki mangda ngambil wewanduan. Bébék miwah sané siosan lungsuran tirta ring idup dané. Bawi malih, bawi. Ampun, nggih. Punika taler dané pemangku utawi pangayah mangda wénten ring ajeng balé pawedan jagi ngamargiang ayah-ayah. Nénten wénten tios, wit sangkaning kebartang. Durus ampun siki dumun, malih jebos sing ring pamargi. Nénten wénten tios, pabartan angin wiwit sangkaning pajejeran Gunung Mandalani. Nénten wénten tios punika wantah papelincaran Gunung Mandalani. Kawéntenan Ida Sang Hyang. Durus rauh iriki malih ring sisi kiwa utawi kauh. Kantun akéh. Ring dané panggung. Ring dané Dané pangku sareng tiga puniki ring ngiring Ida Pranda Buddha jagi tedun. Keanggaran sejati sakral itu. Nénten wénten tios, mapikayun jagi pacang mangkat ring sabda. Riantukan sakadi Durus, dané pangayah niki kantun sareng malih. Niki ring sisi kauh. Atur pinih titiang ring Ratu Suami sareng sinamian, siosan ring pangayah. Utama taur, Atur pakéling titiang majeng ring Iratu, ida dané pametek sareng sami. Malih kosmos yang menjadi aliran puspa, pas tungkul titiang, ngrereh genah riki ring sisi kelod. Oké. Mangda ngrereh genah riki ring sisi kelod. Nggih, titiang matur suksma. muluk-muluk buroné sami. Rauhing getah-getah taruné. Sané mangkin prasida raris maweweh sayan-sayan kukon. Sané mangkin prasida raris medal minyak saking Santuni. Pinih ajeng sané prasida medal waluya sakadi Arda Candra. Nglangkung raris medal Ida Betari. Taler medal cecikupané. Maka sareng sami sapamedalan Idané ngojuk para déwata. Ring sajeroning pamuput raris medal dané. Sané prasida mundut jumahé. Nénten wénten tios, wantah punika sané sampun prasida kabaos. Yéning sampun puput gelis banten duwé makasami, paling ungkur ring caru. Ring caru durusang. Ring banten Yama Raja, ring Puniki kabaos ring Adipati. Risampune kasor wiakti sakancan kemawon. Mulih Batara Wisnu mangkin. Nenten sios tawi pulun Ida Batara Wisnu, mawali Ida mantuk makta tirta kahuripan. Aku liari kang amerta. Wiakti tegas pisan-pisan inggih pidabdab Ida Batara Wisnu. Sampun Ida prasida wiakti niki. Raketing Wisnu Loka Sira. Gelising carita pamargan Ida Batara Wisnu. Ya, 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 nikang amara tan keneng pati. Punika sane ngametuang sakancan para dewata tan kahanang baya tan Sedeng ning amerta aneng ulun. Kewanten ritatkala tirta kauripan punika wau rauh ring kantan, sapunapi? Cinakri. Wenten banyak kala raris katuaken sembah. Pegat ulun. Oh, ya, kanten, Pak. Ya, kanten. Ya. Lindutang pertiwi molah dening buaning kawasan. Iya, gendong lindut jagat punika. Anging sarirane juga pejah. Wantah anggan dane kemanten sami masih mati. Wantah kategang amerta. Santukan enten aneh sami kerauhin tuk tirta. Sangkayan larang. Sang Hyang Chandra. Makawinan Ida naler banget kebrahmantian dumateng Ida. Oh, mangan sirang kempar wahana. Api kayun pisan pacang ngelet ritatkala masa tengah bulan ritatkala kepang. Mangan kekerangane amerta makan. Kadi asapunika, inggih kepala lintih. Sai-sai tadi. Iripan temikanang sasih kasanga ngarani. Pangaptin ulun tan ana lén anglaraken ikanang karya tawa raga. Sanan lén mawih sih bakti lawan sira Sang Hyang Ibu Pertiwi. Mapan Sang Hyang Panca Maha Buta marikanang pertiwi sarinika kang mangaran satrasa. Yayatika pamurwani kanang urip marikanang jagat. Lamakana tan wis. Atin ulun bipraya nglaraken ikanang karya tan ana lén sira Dang Hyang Dwijendra pamukya hamacataken ikanang karya. Sané mangkin dané pamangku mangda wénten. Dulur sira Dang Hyang Astapaka lamakana Siwa Buddha. Ngayab munggah puniki mara siaga saking Sanggar Surya Pesaksi. Inggih. Mangda wénten ring sor Pesaksi mangda saking margiang upakara sor. Beli. Kéné nah. Beli boyong ini jam nah, itu berada. Mapan di motor itu liu samuput. Témbok griya marabe bébék kono. Apa? Daya paman nak bébék nang dua ungkut ke ya? Oh, gitu nah. Beli mana itu? Oh, gitu nah. Iya. Ring sor, Sor Surya. Nah, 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 apa dah? Udah ngambil nyuh, ngambil bébék nih. Wah, taluh ada karung taluh. Hah? Oh, tuh, tuh, tuh. Ini sekan bawa mati nunas kita berangkat. Oh, nah, yang ada bayu nganten, nih, kayak tanggal 24, 27, 29, lah, sio tuh nganten yang lah tunang, gitu. Hah? Dua seluwung tuh. Ring Sanggar Tawang. Semua bedambo. Durusang upakara catur ring Sanggar Tawang. Oh, inggih, Ratu, paranda ngararis. Mangda puput puniki suara pada Ida Selinggih, di sana. Inggih, Sanggar Tawang. Ayo, Mas. Mas, akeh, mas, mesuk, Ida. Upakara titi mahmah ring sor Sanggar Tawang, bebangkit.